Sigur, e proyecto aki ta uno hopi importante, un proyecto cu nos tin 2 aña den conversacion cu APA y tambe den conversacion cu e liñanan crucero. Manera ta conoci, e liñanan crucero ta construyendo cruise ship mas y mas grandi y pa por acomoda e cruise ship aki, bo mester tin un canal cu tin suficiente profundidad, suficiente anchura pa e mega cruise ship aki por drenta puerto. 2 aña dificil pa Aruba Ports Authority, cu inversion no por wordo haci pa motibo financiero, tur e reto financiero cu e pandemia a trece cune. Pa motibo ey no por haci inversion aki, pero awo cu tin un espacio financiero, conhuntamente cu APA a dicidi pa haci e inversion necesario pa asina crea e oportunidad pa pais Aruba, den caso aki Aruba Ports Authority, por ricibi e mega cruise ships aki. Ta un inversion esencial, un inversion hopi importante, pasobra sin e inversion aki, e mega cruise ships no lo por drenta nos wafnan, y ta pesey nos a dicidi awo cu tin espacio financiero pa haci e inversion aki, pa asina na luna di mei caba nos ricibi e prome mega cruise ship. Ta un inversion di 1.6 miyon florin y a cambio nos ta crea oportunidad pa ricibi mas turista, cu consecuentemente esey kiermen mas trabou pa taxista, mas trabou pa tour operators, mas movecion, mas trafico di hende pa nos centro di ciudad. Kiermen ta un inversion cu den Aruba su economia, y no solamente pa APA, pero den Aruba su economia, bo ta mir'e bek.